Асхыс аймааның Ис аалында пос устаныстарынаң сан пирістіг чыыл ирт парды. Анда аарлазарға аймахтағы паза аал чӧптеріндегі ӱлгӱлер, пос устаныстарының устағҷылары, Хакасияның национальнай паза территориальнай политика министрі хығыртылғаннар. Анзы пілдістіг, сан пирістер соонаң сурығлар хайди даа наа программаларға теелчелер. Олох туста иділген тоғыстардаңар чоохтаҷаң ниме уғаа кӧп полған. Пістің пастағызын Усть-Таштыптағы хумартхы тасты чааҷыларға турғыс салғабыс піс, ТОС-тардың хоостыра. Анаң Бургановта тоже наа хумартхы тас, анда вообще чох полған, піс анда ТОС-тардың хоостыра ит салғабыс, олардың тоғыстарынаң. И Усесте пістің тоже прям улуғ тоже иділ парған. Амғы кӱнге пістің прай аалларда хумартхы тастар уже прай пар, наа хумартхы тастар. И прай аалларда пістің пу хумартхы тасха кем чааға парған, кем чаадаң айланған, кем уже хазых времяда ӱреен, списокха уже прайзы киртіл парғаннар. Мынаң пасха Ис аалдағы чуртағҷылар пылтыр істеніс матырларына хумартхы тас турғыс салғаннар. Че ол пӧгінні толдырып алар ӱчӱн национальный проект аарлазып, 200 000 салковай уттарға киліскен. Таныхтир кирек, мындағ полызығ оой ла пирілбинче. Пічіктерні орта тимнеп, марығда аарлазып, пос проектін кӧп чон аразында арачылирға киректелче. Минең кӧп сурапчалар, каждый аалда, каждый постарының ТОС-тарында, пістің пір аалда же пір ле ТОС нимес, пістің Первомайда, например, пис ТОС, каждый аалда ікілер ТОС, и олар каждый постарының территорияларында сурапчалар, например, и детский площадкалар, чтоб палаларға ойнаҷаң местолар пар полған. И ещё хайдағ-да нимелер. Ну, андағ возможностьтер тоже чоғыл минің, чтоб пір саңай прай нимені идібізерге. Мин аны пӧк салчам пір чылда мыны идібізерге, ікінҷі чылында пасха ниме идібізерге. И чыл сай ол тоғыс ағыринчыхтап иділіп одырча. Пос устаныстарының сан пирізінде кічіг футболҷы Сибирь марин утып алған Ис аалдағы хызыҷахтарның командазын паза оларның тренерін сыйыхтааннар. Пӱӱнгі кӱнде аалдағы спортсменнерге орындағ ӱлгӱлернің ахчалығ полызы чох, мындағ улуғ марығларға сығарға оңдай чоғыл. Аннаңар даа пу чиңіс прайзына саналча. Амды кічіг частығ спортсменнерге Россия маринда аарлазарға чол азыл парды. Ол 24 мартта Индіркі Новгородта иртер. Ортаға читік полған. Алты команда, анда недің, кӱстіг командалар полған, хай пірее командалар. Но пістің хыстар чапчаңарах пол парғаннар кӧмес. Ну, кӧмес полар паза, кӧмес тыдарах, но аннаңар кӧмес хайди-да ут полғабыс, но. А сағыстар пар ам. Ам пар килерге Россияға, Нижний Новгородца. Анаң апрель айда спартакиада школьников Новосибирскте полар. Ну, сағыс пар пу команданың, кӱстіг команданың пар, ниме, кожаный мяч, Россияға пар килерге чайғызын. Пос устаныстарның тоғызы орындағы чуртағҷыларның сурыныстары хоостыра тӧстелче. Кізілер ниме идердеңер постары ӱзӱрчелер. Аны пастир ӱчӱн пос ахчаларын даа салчалар. Соонаң на кӱстері читпинчетсе, хазна программаларына кірчелер. Кирексіністі орта толдырар ӱчӱн аал, аймах паза республика ӱлгӱлеріне чӧптіг тоғынарға килісче. Альберт Колумаев, Евгений Чаптыков, хабарларға.